Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Ilitum Karbi Anglong along ta eson pen eson, eson pen eson kachethang tap dopik. Ilitum social media along kaiketame akimi akimi ka-viral a-video ilitum theklong. Lasi non malom kopisi kachethang ma pulote lang kangthir keklo Pharche arong along pen. Neli hala non arnam pu kehok mate hadak dhup lahai kekai latum aphan le kipu pu alam kali, muthe koson pen ma halatum arong apharche longchot ma mate pu netum alom apharche long tame labangso lang kangthir nangklo ma pusi neli bari along langdamlo. Netum bari along ketheklong ateng pute hadak rongni pharche do, halaso apharche along ta lason alang nangklolo. Amatsi netum abang pu kalilo, arlu krak nang arvo vaidampet pen le a-proof le paklang rong nang, mane kopi pensi kacheman ma. Lasi haladak vaipet aphi ketheklong abangke isi ilitum le la non arni keso, arni keso tetlo pulote hala isi bengcheret pupu hedi ingreng reret hai rere klem klem kore. Hu laso ati ason, mane laso asomar ason ilitum ajer jer theklongji. Lasi halaso ati mane hala angpip apot, angkling ta kali, angpip apotsi so apotsi na nangcharchimji. Lasi nanglitum langtha. Nelitum non bari alongsi do, bari along kedo abangke la non malom le social media along chethang ret, pharche arong along pen arve nangkeklo. Laso arve keklo pu alam abang pinan hur chodolo di, social media along. Lasi netum abangke non a-proof pen jang paklangpo dei. Oh, la he. Laru the hoi, la. Laru ma bung plang ma thang thilo. Oh, angkling, angkling the ulang ladak ke. Aro pen male vano tiko. Angpip, angpip buko. Achar pen ilitum langlo pulote borop asonsi theklong, borop ali anta angpip jo. Lake laso angpip apotsi, koson ma pu kacharchim. Lasi laso angpip abang kopi pen nong kachemanlo ne labang netum chini anta pini abang nanglitum aphan nangpaklanglo a-proof. Non abangke ilitum arnam kekroi mate arnam pu kehok lang kangthir kepon. Labangso alam arjan le ilitum langdun thulo nang. Nanglitum comments along than pachini det non. Arnam pu tong nanglitum ta chekroidunpo ma mate kali pu ma nanglitum comments along than pachini tha. Kelang pachudun. Ni an dopo ladak lang keklo? Ni pholo pini ke. Ni pholo di. Amat bang ladak dom ave ma la, lubeng ke-ap atum he. Ai arve kethelo pura vanglo. Amat chidamlo he, amat beng an pen bang chiklo klaranglo. Amat dang dang si nangklo arki dolo he. Amat la tanar lo langle, next time si kelang bang ha. Amat lang nang bukruk lo. Amat si langlo kadokave thantha hedi, o lason lason pu pachinilo. Amat dak pujari bang Facebook palutlo. Lasi non nang kevang atum do-olo. Ni an dopo ladak lang keklo? Ni pholo pini ke. Ni pholo di. Arni la, arni so-ong lang abu the-ong kan. Oh, ladak adim pachiniji ma lasi? Dak adim ke Dongka Sarpo. Dongka Sarpo di. Tangte non labangso alang keklo, labangso alang ke kopisi pu-ikji? Lake lang kangthir bukoklo, lang mane kangthir. So keso un-e ma osomar atum seta pine apu keso. Laso alang bitrui non ma alang bedak non, asadak junchit non, e-ok apran ta asapso dumi muchotpo, bejaklo. Mane isi lam pudam non te sip aphu pensi lang nangklo tenglo mati. Kelang pachudun. Non labang ke arnam pusi hokpon. Arnam pusi hokponlo. Bang kadokave ta lasi chodom bomlo. Oh, kalang di. Nahok apirthe ke klokle kente. Non ta dokave ta thekrong kente. Nanglitum aphan si akiro pi parpo, kardom. Pini neli nanglitum aphan ahok lo, neli hem binong ke dak kali, neli Kuthipi Terang arong, Borsing Terang arong. Kuthipi, neli hapu number 2, pintu Kuthipi Terang arong. Amat neli bang ladak nangdokok pensi pini labangso Arnam aphan iphu Dongka Sarpo aphan neli han Arnam Thili Arnam aphan chordomlo, amat non ningkan hini plenglo, amat neli la non pining 2026 abangke neli arnisi along pen sitame pu Arnam aphan chordombom, chordombomlo, amatsi kopisi keklo prup ma laho pu abang neli mathadinglo, mathadinglo, amat nanglanglo, amat lason alang keklo si theklonglo. Amat neli hem binong abangke neli ke Kuthipi, lapen neli men abangke neli Seng Timung. Seng Timung. Neli rong abangke Kuthipi. Ni an dopo la non sa ladak non kedotang abangke first kecheng ahut abangke neli jok aphan ta thanthe lapen jok aphan ta laso alam tibok her amonit atum si neli thanthe. Athe thengpi alang si nangkeklo chot amonit atum si neli thanthe dak. Amat nithom kechok angbong neli mang along abang arloso abang kethom ladak abang nangarjap chong. Amat ari pensi pu chodeng phrong. Amat neli mathalo, nithom kechok angbong lo amat pulo pulo tangte asap sobak sitame pini nangkachohang bon laho. Komatsi neli adim abang pangthai-etlo, amat lang abang anuttin sitame ponlongretlo. Amat laso ning kamatha, ning keme kamatha pensi neli Arnam lo bon jene seta pu pensi neli mir, lapen sakhi mir milur dhup dhona abang neli kaidunlo. Lapen dak penang an arleng dolo laso ahut sita hedi, amat neli abang laso Arnam aphan abangke mane Arnam pusi pukoklo, amat lang abang anuttin sita ponlonglo dak ke. Non laso alang ke kopi puji? Laso alang abangke ilitum abang isi adim pudamlo ta hako pirthe kangduk kanta mo Karbi atum Karbak atum ke itum mo pirthe kangtang longle kangtang ahut ke itum thengpi arum thengphrang arum, lapen itum Arnam aphan chordom arni aphan chordom ahut ke itum monit monor atum ke ipap ipun kechekam ke itum hakir pen hakor pen aroi pen ajeng pen nangji pusi iphi Mata Ganga hakir recho hakor recho aroi recho ajeng recho si bang isi atma isi apurom mate isi atma nangchepaklang pusi labangso arni alang nangkepibon pusi neli kamatha dak. Neli antarjami abangke. Lasi neli sob aphan sitame non ason ini tu phone pen othai si neli pathailo, pathai pen anuttin sitame rat do-an, solang do arat aphan sitame neli choningrilo, athe nanglitum anuttin sitame Arnam ahormu ke emek theklongledet pusi kalangbon pusi bang neli bang ahok kepindam pensi, emang ketheklong pensi, neli labangso amir apu, labangso akove bithi adhup dhona neli kepido. Jo lason ajar bang amat pini arni an pen abangke ni throk kechoklo. Ni throk kechok. Ni throk kechoklo pini arni pen an abangke. Non sitame lason si kluk kuruk lo. La rat do-an sitame dum dove keche kebe Karbi arat do-an sitame laso alang abangke pini nerlo sini patumi nerlo sini patumi dik nerlo sini sitame isi ponbomlo. Lapen labangso alang abangke ilitum e-ok epran, lapen itum pine lam lun pine ningjeje kechokche pichet pichat sitame pine epap dolo mene epun dolo mene. Jutong itum aphan suwa suti nangkechamtong abangke bang mene itum si neli mathadamlo. Akaprek abangke thangta neli mathadamdelo, lasi rat do-an sitame vangnon. Vang pen asap suve sitame langme abang ponnon, nanglitum nangli sumar, nangli sumar hem arbung arthe charsi damnon keme-etji aphan pusi neli anuttin aphan ta than-unlo. Alam abangke. Lo ke pupu, Bhagwan Pahar pupu ilitum arong ke hedi Dongka ke ili pilo ho bis son do Shivaratri ahut pulote hedi ladak si hedi nelitum ke kapalon lon adim lo lasi hedi non abang hedi la thengpi arong along pen hedi koson lone ekdom ladak hedi arve abang ke hedi klo prup lo ladak abang ke ekdom continue si klo prup lo ladak abang hedi. Labang ke nithom niphli bak dolo tho. Anta me neli abang ke pini si karjudun long chek nang Thursday arni hedi ama hedi neli ta kedamlo. Thursday boyar pen ke tebok het lo mati di, anpar ke padap abang ke arleng ta dopik tho, anta me pini ke hedi adap prang pen hedi nelitum hedi arong ke Dongka ke arve si jangje pen lang anta me lang oi an. Anke neli abang hedi lang kangthir hedi kachopon do kachohang dun do ladak abang ke la lang kangthir nangkepidun dun aphi lo he la abang ke. Anke anuttin ta abang hedi bong si chepon krai anke nelitum abang ke neli ke chingnedet ama hedi hala dhup hedi ketha aso kethaptha plastic pen si hedi lang kangthir chevan chomlo. Lalo abang hedi Arnam kopilo ne non adin akai non ke ekdom akrem avur hedi, me-o-e mati di labang ekdom aso aso atum aphan lang kangthir pachupon nang pu tong bang arnam abang bang isi angthek nangchepaklang mane jodi lalo hedi. Anuttin aphan la lang kangthir ingmu bak le ru-an ta mesenji a-ok apran aphan pu tong bang arnam itum aphan nangkesikpi mane hedi, anta neli ta thang kachini kachinine anta me hedi neli sitame kelang dam hedi, haladak poisa sitame asapso sitame kebi athai do, neli ta asapso sitame hedi, dan chipikanglo hedi, anke non abang ke dhup hedi eso sitame hedi chekai kangpo pejalo he neli bang ta, neli ta kachini-o kethek-o aphan ene ke kedam kali he halaso adim along hedi, amat neli asapso hedi. Video bang enchomlo de jirpi jirpo atum nang, la neli followers atum an sita inut banghini atum patheklong nang pachini nangpo aphanlo hedi. Anpara ke labang ke hedi non neli bang ke kachardomlo, athe mane ahirjume kachohangdunlo, ekdom non ephrang ke, keso ke-un-e nangsaidun tha pu ajar hedi kachipudunlo neli ta hedi. Anke labang ke hedi arum klo-et nangpulo hedi, la tilpar pensi dukoklo, angsong binak mati jirpi jirpo atum. Arve asonlo kaita hedi, ar-e asonlo klo phrup asonlo laso adim lo hedi. Adim ta ingsampik alang abu ekdom ekeklo long hedi, e-ok hedi ingsam jer aja laso adim lo hedi. Nanglitum ta mamasi juidamji langdamji ninghang pulote kelangdamji nang ninghang pulote vang tame labang ke adim konat ma pulote hedi. Dongkamukam West Karbi Anglong si dolo labang ke hedi. Lapu hedi laso adim along ke hedi Bhagwan Pahar pusi kehang hang de, laso adim along aphan abang ke hedi. Anke lasi nanglitum ta lang nanglangji ninghang atum pulote langdam tame la adim hedi, ekdom arleng dopikpik ladak hedi kachetong hedi. Anke neli bang ta hedi dak kedam mai ning sampik anlo, nelitum hedi hem asor pensi kedam pini hedi, bojar kedun amai hedi, ekdom kelangdam amonit si chethor chethorlo pini thuki hedi. Ekdom mirak mirak amonit ta dopiklo haladak hedi, bang reporter atum ta inut banghini atum bang kevang atum dolo, bang pipilo ne karjuji bang neli chinidundedetlo he. Anke labang ke dak aphi bang ke bang lang kangthir hedi kesok dundunlo, ke hu lapu hedi itum ta jo lang kangthir keponpo, nepo nepunu ta lang kangthir ponpo, halabang ta hedi kachardom kanglo, asapso vet pusitame neli pusitame hedi chovan longlo lang kangthir abang hedi. Anke ladak aphi bang ke hedi nangkethanlo, haladak hedi akahini lason lason puja le he. Lahenlo yo, pharche boha, pharche adim along arnam keklang adim lahenlo. Si anuttin tame lang-iknon, lahenlo adim ke. Lapen labangso alang abang heni. Do ti mang lo dun leng. Hala video inut bang bang dai kok tha, anke nang candle lang kain tha, la candle pen la du. Cha. Kro sangho pen sangho. Kelang pajudun thorno don tu. O nang la pasta, le pasta. Harap iko. Lang kangthirlo thoni la. Kalang. Bang keso ari akeng sitame amek pine kave atum ma sitame he. Laso lang masi ingmur-ik ni thola. Inghong-ik penglo la anta la lang keponji atum angse lo, dak pensi anuttin tame la amek keso ma amek kave atum tame ari akeng keso atum tame laso lang pen mi-ik jo. Lasi nelitum ta keponji pu dak pen. Nelitum abang ke ho Singhason pensi vang-iklo. Laga pake rong lo ya. Nangklo pra an ya. Atum banta ki pulan de. Aduk chikai chadi pulan de. Kelang pajudun thorno don tu.